Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш наци вулавӑшӗнче виҫҫӗмӗш хут «Ӳнер каҫӗ» акци иртрӗ. Кӑҫал ӑна революци вӑхӑтӗнче ят панӑ. Библиотекӑра аслисемпе пӗчӗккисем валли мӗн хатӗрленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. «Искусство революцире, революци искусствӑра» ятлӑ тавлашу лапамӗнче пухӑннӑ гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем, профессорсемпе истори тата ӳнер тӗпчевҫисем искусство пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Пӗрисем искусство кашни ҫыншӑн ӑнланмалла пулмалла тет, теприсем ӳнер ӑсталӑха чӗртсе яма хавхалантармалла тесе ӗнентерет. Ҫак калаҫӑва ҫамрӑксене чӗнтӗмӗр. Вӗсем ведь историне, может, тӗрӗс пӗлмеҫҫӗ, тӗрӗс пӗлеҫҫӗ. Вӗсенчен те ыйтса пӗлесшӗн эпир. Интереслӗ вӗсене ҫак тема. Хамӑра пире библиотекарьсене питӗ интереслӗ тема пек туйӑнчӗ. Пирӗн историксем тоже хавхалансах йышӑнчӗҫ ҫакна. Кама чӗнтӗмӗр, пурте килчӗҫ. Юпа уйӑхӗнче пуҫланнӑ пӑлхавӑн символӗ – тикӗт курӑкӗ. Вулавӑша пуҫтарӑннӑ ачасем те ҫак чечеке салфеткӑран тума хӑтланса пӑхрӗҫ. Кайран ӑна тум ҫине ҫаклатса ярса капӑрланса ҫӳреме пулать теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Тепӗр пӳлӗмре шӑпӑрлансем хутран ялав тума тӑрӑшрӗҫ. Тӑваткал касса кӑлармалла та патак ҫине тӑхӑнтартса лартмалла – ялав хатӗр. Аслӑраххисем валли вара пуҫватмӑш. Кунта иртнӗ ӗмӗрхи япаласене пуҫтарнӑ. Акӑ граммофон пластинкисене юрлаттаракан патефон ларать. Ун сассипе кашниех киленме пултарать. Ачасене чӑрмантарар мар-ха. Вӗсен революцие пуҫласа яраканпа Владимир Ленинпа ҫыхӑннӑ тупмалли юмахсен хуравӗсене шырамалла. Ҫак пӳлӗмри мӗнпур хатӗрпе усӑ курма юрать. Юлашкинчен вара паллӑ патшалӑх деятелӗ пулас ӑрӑва калама хушнӑ сӑмахсене палӑртмалла. Кунта хӑй обстановки килӗшет. Кунта малтанхи япаласенчен тунӑ комната питӗ килӗшет. Заданисене проходить тума питӗ интереслӗ, истори пӗлетӗн. Историне эс лайӑх пӗлетӗн? Историне хам вот лайӑх пӗлместӗп, но кунта вот как раз тоже истори знанисем параҫҫӗ, пӗлӳсем. Искусство каҫӗ «Случайный мент» ушкӑн хатӗрленӗ концертпа вӗҫленчӗ. Пуҫтарӑннисем савӑк кӑмӑл-туйӑмпа килӗсене саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов.